Oke teman-teman, ini ada mercon Raja Kera ya. Kita akan nyalakan di dalam mercon Roman candle ukuran 1,5 inci. Gimana keseruannya? Apakah akan meledakkan mercon Roman candle ini? Untuk kalian yang belum subscribe, bisa subscribe dulu, tombolnya ada di bawah, biar saya lebih bersama lagi ya. Oke, langsung saja, let's go. Oke, sudah menyala.